At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, tibida tayo ani. Pepita! Uray aklaan nakaangas itinalo kay Pipita. Nakadanon tamatlangan dito'y balay. Nabanuga ka nagmaneho. Apay nga may nawan driver yung Madam Romayla. Ay, ngayon na. Mang parnoy la iti problema dayta. Pagsasaritaan naktumanan nagiti labit kan naapal akaruba kabit ko ti driver ko. Saan na nakatapal? Tada ti abroad ti asawa na kunada. Ay, agmay-may sa ka nga ron, titi balayaw. Wan, tada balay ni Ama Turyo ang mga aywan ka dagiti manok ti asawa. Asi dagpat lagi di iti farm. Pinaysardang na ngamin tinegosyo pa nagaramid iti bloke iti nagabroad. Kasta gayan? Oh my God, itulnog ka itagbali na kwarto. Guyudo mo day tamalitam, tamno, di kanto nagsubli pa dito'y salas. Uy, madam. Wow, nagbanglong. Ang mga noon, nagbidutak iti kwartoan nang iturungakan ka. Talaga akas tuyak. Pag-aayat ko tinabanglo amalang ab, iti amin apasit iti balay. Ay, ang dagang delikado yung madam. Napili kayo, ano ha? Stricto kayo katiti amin na banbaran. Agpayso na itapipita. Inkakaubingak dagiti ugali. Saan na tilada at tao, ti kapulpulapul ko. Sapay lang pagsasaritaan no asino la kano aditan ti lalaki ti patpatula. Ay, sapin lang ko mga tapad ang gayak ni Madam Romalia. Langa na talaga tingrata, delikada. Si kanti makamu dito sumre ka ko niti kwarto. Ay na, makaturog ako na. Diyak narwa mga biyahe iti adayo. Awan mo ti mabaon ko amang sukon ken ka. Ken adamat nagpipinirmaan tayo kontrata. Sige, madam. Agmay-may sa ni Madam Romalia. Pagsirbya. Saan mat analawa ti balayda? Talo lang ti kwarto na. May katlo ti kwarto. Di mag-arubayan. Nalawa. Ato ti mo yung. Kan nalawa ti harting. Ay, nakita kita'y sumangpot kami dagiti nagdudu. Makakita ti masetas. Oo, daya na pan nakatiri titanggad mo susay. Adala nga ron nga umatindog titanggad mo. Naguyaw ka laki tinalakay. Dayta metla di makulkul abis ngay mo akabutang tingilaw apagdiswan dinagwapo ken ka. Na? Adak lang nga rudan itilikudam. Nakadadayo pa lang titurong dagiti matam. Ay sayang, tasan ang nagsabat tirik nata idikaw ubingan ta. Sasawa malaklakayan. Pagan ano ka mat durgay? Ah, nya. Anya nga minti masapon mo kanya kaya. Agpailot ka kada. Bakitan ka lang arudan. Paital umpay laang ti matris mo. Bastos ka laklakayan. Aday ko. Apay ka tinong panakaon. Hoy, Toryo. Saan na siya ti paglukwa-lukwam? Nakita nga ada kadwa ni Romalia si Mangpag. Nariwot sa pailangit ay rimuar. Ay, lalaki? Wano babae? Dahil saan ko nga mau. Saan mo gayam abagay ti agritratista? Anya ti pakain na igan ti retratista. Bayabaw no saan mo abawatan? Agtuloy ak ngarudan iti unag. Pau. Uray al-al daw. Talaga ang managkapiak pipita. Ay, si kagayam, di ko na ni susay. Anakitan akadwa ni Romalia si Mangpait. Buwan tataturyo. Ang may sa ni Madam Romalia dito'y balay na. Ang kasapulan na kano ti katulong. Ay naimbag. Tapno adakad kadwa na pipita. Haglalo ket saan ang managruar. Amangan namat maturog pa lang ni Madam Romalia. Simret nga minadaan ko si ti kwarto na iti makasangkot ka na. Ay, sa nabalay. Agsubli ak tulatan. Uray ta nagkari ni Dolfo nga agsublin to inti farm inton malag.
bayan ti imay pipita. Imay ko man nagtuktok iti kwarto ka. Nagbainak mat kami na nang singa kada kayon, madam. Amok kami na bandog kayo nagmaneho. Nalipatak lang nga imbaga, no adadumtang asa nga ilik, umay ka agtuktok iti kwarto. Agsublinto ka nung langan inton malam. At danto ka kuyog na. Nya itayan nadakamat na anagan. Ay, dulfo gaya, madam. Dahito yung taytyak kaya. Nadamat cellphone ni Amatoryo. Ang uray awagam, sana sumungsungbat. Saan nga tama nagsilbon ka po talakayan, madam? San ko akayat ti makasanga ili iti lalaki? Ay na, dahito yung man nga tantay sarsaritaan dahak. Ay, naggapuak itay aldaw iti balay ni Romalia Sir Attorney. Gamat maturog kanaw. No inalal daw yumat ngamin ti nagpasyar. Arami yung ngamin ti umarog iti dayagi di kabambanwagan nyo. Ay, una yan dahi ta umarog, Sir Attorney. Ay, kasangsangpet na ngamin. Nalipatak nga itay bigat gayam asinukon na ti katulong na. Isuan, di pipitala ang akatulong na ti nakasaritak, sir. Nay, apay awan ka di ti driver na. Nagsayangin. Nasapsapala ko maana amwak. Di oray siya akong tinang imanewakan kwa na. Napintas lagi di ti amom. Amangan no itarayda. Saan mo't akas karina ang maitarayda ni Romalia, Sir Attorney? Napaggas ngagmaniho dayjay. Day talaang ata masansan ang makadungpar iti baka. Ang santak mga awagan iti Sir Attorney. Sa anak ang maestro at dapat sa anak nga abogado. Ay, panagdayaw ko la kada kayo dayta, sir. Awagan taklatan ni tinagan ko amatoryo. Kanya nga rod, mabalin mat nga tan. Mapantan wano mapantanton. Nah, adda na pintas abalhasang arimwar iti dadya kwarto. Nagmayaten ti panaglunglong ay na. Numuna tan nalakaak ama inlab no kastoy kalapsat ti makitkitak. Imay kayo kanita ang daw, Amatoryo? Kasino, dito kadwayo? Kwa, Romalia, balasang kaw. Iso ni Attorney. Nangawa talaga ni Amatoryo, madam. Dolfo tinagan ko. Saan as Sir Attorney? Sa anak mata maestro. Ken ad dape sa anak nga abogado. Sa anak bata principal, no manager, iti bangko. Mislat ta nga roden. Ad dapay asaan amabalin. Ad asawa kon. Anya kaya ti, may paay ko kada kayo, manong Dolfo? Ako ngamin, nadamag ko ti farm di asawa yo. Kat adadagiti na kurso na dagagatangen. Nakamula ko man niya maturyo, kinasarita yo. Kasto ngamin, gaputan na amuak nga ada iti abroad di asawa yo. Amangan ko nak no kayat yo ti agilako. Wow! Power, ha? Sabsabali kayo, mat mister. Manukla para palo, tirinan tayo iti farm. Kaya't yung matan akatangan ti farm. Kata, amangan laeng. Tapno, saan mapaay tirik na yung mister? Ibagak to day taabanag iti asawag intun umawag. Maamuan yung tulatan kini Amatoryo. Ay, Sir Attorney! Ada ka di pa ibagayok ni Romalia? Adapay. Kasto yun ay, ada ngamin pwesto kapag gatangan kadagiti luglugan ading. Mga no kayat yo ti gumatang. Adamatan kotse. Kanawan planok nga agon nung iti adu-alugan. Tama nga no mapagbido tanda apaglakwan ti balay ni. Naangaw kagayam. Lupay kasta, mangibati akiti calling card ko. Adtoy. Ket nakalanad di ti address ti pwesto. Kanti numero dagiti telepono. Kamay-mayatan ti kadakkel ti balay ni Romalia. Napintas akit kitaan no adda ka di ti ruwar. Madlawa para babae ti Maris ti pinta ti balay. Sino ka de, Barok? Siyak ni Dolfo na naibaga malamyo. Naggapuak man di ta balay ni Romalia. Ay na. Talaga tayo chay babae. Managing ko na. Ilingod na pailang anak sa miti lalaki.
Oh, adu ka di ti lalaki mapan iti balay ni Romalia, nana? Ay, perme ko na Ah, ingrata nga mintilangan na. Kasla saan na makabuong iti pinggan. Ada iti kasken kwa na ti abungan na. Ay, ang mga nusikan ti may katrese iti biyang na. Nanam ay kang arud ano may salang ti Serbiam. Naimbag na napanunot na tinangalay ti katulong. San nga taan arwam ngagtagibalay? Namikay kan managdaldalos ni Madam Romalia. Ah, Saan na kayo na basta-basta ti trabaho? Medyo delikado nga rod Naingrata ti lang na. Ngam nasayat kanya. Hmm, Kalayan na lang ti kadakkel ti balay na. Ngam naglawat ti balubayan kat ti harte. Nagatupay nga ron ti muli na. ay, nalawa nga rod ti dalusam ano kasta. Ay, anya kami katulong. Isagad mo pati tapag. Ay, sus, napakadak ti susungan niyo. Iso nga. Yung kayo pa'y kating sardeng buntiag sakat. Kalintugan ka pa'y lang amin. Kayat mo, taipulong ka iti amom, ta pagawidan na kaadi na oras. Ay, sus, no dahitat mapanunot yung anasaya at akat. Anya nga. Naiingal ka ba na babae? Pagpanakal mo ni Romalia. No sa bali man ang alalaki, ti pinastrak na iti kalman. Ni Sir Dulpo ti kayat ti asawan. Kinuyog ni Tata Toryaw. Sige, kaluban ti aramid ti amom. Inton bumaybayag, mamamom to no asino at talaga dayjay a babae. Anya, magtin na nasusay. Nanyala di tanin na magpakana may panggap kiniwadang Romalia. Nakamon na nga ta. Kadakitin pagpakana. Nung nakasarita na ni Sir Dulpo, nakpalungat ako ma. Kat manakamat nila nga na. Ay, sa bagay, nabiit pa nga mamomi ka ni Madam Romalia. Nalipatan sa akat ni Madam Romalia dito yung kuling ka na. Imbatan ni Sir Dulpo dito. Rumwara, Pipita. Ngam sakpay ti pangal daw kat adda akton. Awagan kanto no kas pangarigan adda pay sa bali at turungat. Madam, nabati yung site supati kuling ka ng imbatan ni Sir Dulpo. Di rabi ay. Ay na, ibal lang mo ta. Ang ano ko ma? Awan planok agumatang itilugan. Ay, wan gayam. Balasang kakadipay, Pipita. Ay, unmat, madam. Ay, apagiso. Naglalo na awan pa'y nobyo. Katext mo to daya Adolfo. Anya? Ay, sus. Niyamat na ni Madam Romalia. Ay, malagip ko lakat nga ron dagiti na ipakanin na nasusay. Dahil dyan yung kinaingrata ni Madam Romalia. Kaslat din nakapapati. Labit ka man nagpadakas lang ata dahil dyan bakit. Nanam ay matkit day to'y atrabahaw. No adda akon dito'y farm. Uray agtugtugawak latan. Nga makaikawa. Napinta sa pagwatwatak ti panagarabid ko iti bloke iday. Tilaeng pakawatwatak kadagitag dakulap ko kat no adda agpailot. Ni Sir Dulpo dahil ito'y sumungad. Amatoryo, kumusta? Ay nasaya at laang baraw. No, kastoy nga awan ng trabaho. Uray agtugtugawak latan. Awan mo't ngamin kadwam ditoy. Ay, naglawa da iti farm. Di adda kumamat ka sarsaritam. Kan adda kay ayam mo iti tong its. Ay, ado ti matrabaho. No, agmay sa aksar. Kasla iti panagaramid pa ila iti bloke. Tinegosyo dagiti amaw. Man-manon samat ngamin ngaggatang kadagiti tarakan mo amanok. Inton maminsan, awisan kayo amapan makigalyera. Ay, sir. Ay, jak agsugsugal. No, dayjay tong et ako nayaw. Ay, jak pa'y ambo dayjay. Kastaya. Malagip ko man. Iti panagrik na yo, kayat nga ta ni Romalia nga ilako da iti farm. Ay, jak la amaw no, nakapagsarita dan nga gasawa, sir. Ama. Numagatang ko da ito'y. Adda na pimpintas a planok.
Nasken ang makapanunot ak iti pamuspusan tapno makaasidegak ken Romalia. Daytay saan anak kadidilaw. Tamadlaw ko ket na ingrata. Ni Romalia ka di dayjay? Wenno kaliklikod na laeng. Asit kak man ket di. Ura man ket di armak amin ama asit ga ka babae. Puwera ni Nana Susay Jack la mabainan ket nagbaketan. Nay, rumarkan samet Romalia. Ay, dahil baglangan tayong pamalam ko timay. Kano, itay pa'y bigat arimor da ito kada kamtoryo. Ha? At pita tayo ito abak. Biyangot. Lapit na talaga. Impakada kinipipita itay bigat arumwarak. Agsupli sakbay ti pangaldaw. Adakilata nangawis kanyak. Ay, isumatlaang abalasan ka. Anya ka titi ibagayo amatoryo? Adamot ngamin cellphone nyo. Imawag kayo kumalatan Ay, may mayat nga men, no. Sangot-sangot yung panagsarita tayo. Umay kayo nga ro din ni Jebalay, amatoryo. Nana Susay, panawan da kayo pay. Ay, mabandog ka iti kinalawat ti dalusang pipita. Ay, nagagat nga agruot, dagiti mo yaong. Awan mabalin ko, no dyan kanusan, trabaho dito, yama. Ket no inaldaw nga agsagad ka. Apay, di ka mauma. Ay, saan na maturyaw? Nay, ni Sigrid mo't dayjay dimsag iti nagsardeng akutsay. Ay na, talaga analapsat ti balasang ni Susay. Kaslasaan ama kaya nakitikas jay kapintas na. Ay, mabitlaan. Kasla malasin ko dayjay akutsay. Lugan sabat ni Dulpo dayjay. Amangan no kalanglangan na lang mo, tama? Aduti ang papada alugan. Sa bagay. Gusto ti ko na ang pipita. Sino nga tadakin lugan ni Dayjay? Ama mo yun siguro, taapay kat nagbusina. Ay, amang ano di Dulpo ngagpaisaw. Agap. Apay asan adim saag nga ay. Di Madam Romalia. Isutagtagtag na kititang wapay payapaya na tayo. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nangag ko da dyan nagbusina, amatoryo. Akin lugan da dyan alimabas. Ay, jakman amaw. Saan ba't adim saag? Aywan gayam. Imay ni Dulpo ijay farm itay. Tinamag na no nakasaritam ka noon di asawam. At no iti kalman lang na imay na imbaga. Talaga akayat na agatangan ti farm, no? Mangsinsintirlaan. Ay, Madam! Tataturyaw, magpalamis kayo kay. Ay, sumakit ti boksit ko nga uminom iti Diyos pipita. Ay, sikan ti uminom iti dayta. Kape wano arak kumaa. Ay na, awan ti may painom ko nga arak kada kayo. Ikang kayo lang ti igatang yun. Ay, hagyaman aklagan. Ay, saan akong nga agbayag? Adamat nga min cellphone nyo, amatoryo. Apay adi usaran. Saan naklakas ka dagiti daduma dita, Romalia? Uray lalakay kas ka na babagat dan. Agsil-silpon latar aramidan da. Ay, Pipita, nakita mo ka din anak ni Nana Susay, balasa? Saan ko pa yan asitgan, madam? Ngam nalasin ni amaturyaw, nga iso ti dimsag iti kutsitay. Sigrid ka no tinagan na. Ngayon, matindi ay nitoryo iti balay ni Romalia. Asidang matlakit iti far. Sigo na saan ang managubay. Ay.
Sa balin samot dito yan. Ay, yak lang agi mo. Ay, pambarakaw. Ay, sino nga takadakwada iti akatulong? Uray asino. Agpadadalata nga aglalakan. Ay, dakdakkel ti atap ko. Ani Romalia ti rantaan na. Napintas kan ado ti kwartana. Nagdan sa alalikutag ni Toryo. No naglawa mo't ngamin ti bisngay na. Naggagad ka lakit din, Pipita. Makadanon ka pa'y itirwar ti inaladan ni Romalia nga agsagad. Kasi pula na sagada, dagiti grgrg ka bulbulong dagiti mo yun. Kintumat lagagat na ngaming nagmula iti mo yung. Iso nga awan ti makaanos akatulong na. Eh, naimbagmanta saan ka nga reklamo? Aramida ka ti trabaho, kas katulong na nasusay. Iso ti Serbina, susulod da. Uwan matkiti Uray ta, anda ni Toryo liw-liwayo nga agamaw. Nga, mo ti sasawan dito bakit? Liw-liwa kami, niya maturyaw. Awanan ti sa pula Mama Toryo. Iniyagan kay ti arak, kanada pa'y pulutan. Ay. Uray nang kado ang manok ti farm pulutanin. Ay, nangida oday apulutan dagita amanok, Sir Aturnay. Sir attorney manen. Uray pari dulfulatan ti awag mo kanya kuno barok. Imbagayam tawan ti makasurot ngagtakaw dito eh. Ay, nasisingpet dagiti tao dito. Mama Toryo, awan ka diti cellphone niyo. Naparpartak ko mama kapag sarita tayo na pa. Ay, adda. Dak oday usaran. Nalubat pa ikit din na. Mga na dead cell pa yan. Ay, wag. Malagip ko man gayam baraw. Si kakaditi nang itulnog kini si Grid Iday. Ha? Nay. Sino si Grid? Naimbag ta na sa ngumot lang timawag, honey. Kunak no, di na kun malaki. Adan samot ngamin sa balim ditang Korea. Ay na, jakla kaya ti makikakaaruba kadagita alapin. Ay, talaga na ingrata. Sakit din pagatapan dak nga datakas nga aramida. Wan gayam, honey. Ada may gimatang kadagiti manok mo ijay farm. Kinuyog ni Ama Toryo, ta kaya't nakano agatangan ti farm. Sika no ilakom langan. Sika ti makaam mo. Sige. Panunutam anay bag. Into na dawayam. Ag video call ta. San atila da ipapaaramid mo kanya? Okay. Bye, honey. Ano? Saan nakatarang ka day tarida, Pipita? Sumarkalatan. Ay, pasensya kayo, no? Naibayaga ka ng isagana ti merinda yun. Awanan yaman na, Pipita. Saan pa'y matamabisin? Aywan gayam. Among ka din ni Jay Farm? Sanak pa yan nakadano ni Jayam. Kasi digsamat, madam. Nalakalaan nga masarutam day dyan, Pipita. Awagag ko man ni Ama Toryo nga. Sanang tumatla sumbatan. Ay, among ka ditang maneho. Amok, madam. Nasayaat no kasta. Nung tama mat driver ko no danapati ka papanak. Imawag nga min ti asawa. Imbaga, kayat ni Dolpo agatangan ti farm. Panunutan na pa'y kano. Iso mapan mo, ibagakan kwa na. Ita ka din, madam. Anya ka diti orasan. Ni, pasado alas 9 pa'y lagay. Ore, tasaan mo't nga dayo. Kan saan ka amabayang, Pipita? Ni Pipita mo't kinaglugan iti kotse ni Romalia. Muna mo't gayam ti agmaneho. Ay, papanan na nga ta. Inanawan na ni Romalia ng agmay-maysa. Pilin lakit din ni Romalia.
Sa di no latanti nang ipaunan na tapno, awan makasinga kadakwada, iti kinatulag na amapan ijay balayda. Uray saan ko asiiman. Ina, nakatal at talaga day ta babae. May samot day asawa na. Mayat latan, alipliputan day asawa na. Kinsapsapam ko mga imbaga ati ay mo dito'y farm pipita. Tapno nakaisaga na kiti pabladag abala atong nga ipasangokin ka. Nangaw kayo na talaga, maturyo. Mamin ano matlating pablad iti balato ah. Ay kwa, ang angawan kalaang. Ay, kuyog mo kumaan ni Romalia ang nagpasyar dito'y farm. Siyak nga rin timbaon na. Masadot ka no arumwal. Uray ta, awagan na kayo ka no. San kayo ka no mo kami na sungsong ba't na doon ah? Jak nga tamang ngagno kwadjay agring asilpon ka. Wano, ay lubat siguraw. Kung amin. Imawag ka no ti asawa ni Madam Romalia. Kahit may pagana nga interesado ni Dulpo ng gatang iti farm. Ay, kahit anya ka no ti desisyon ni Stevenson. Ay, kwa? Steve sama tinagan na sa Stevenson? Ah, ay, wungayam. Ay, kahit anya ti ko nangarod ni Steve. Ano nutin na kano pa ama? Dahil tanto ka no ti bagayo ka ni Sir Dulpo. Ay, uray man nagumay dito'y farm. Uno uray iyawag kunton kinkwana. Amo yung matgayam ti umawag ka na. Sige, mapanak ka no dahil. Ay, kakaisuna ang nakapasyar ka. Agawid ka adagaws, Pipita. Ay, kadwaan na ang mga daw. Indun mo minsana nama. Ah, Kadwakto ka no ni Madam Romalia. Parang santupay lamala ako ani ti farm. Ne, kung naklakid din no, asino ti umawawag kanyak. Da kayo matgaya mamatoryo. Kung nakmano di amo ti agusar iti cellphone. ah. Ay, impadas ko man, Sir Aturnay. Ang mga no, agpaiso ang matadaaral ti baterya ti cellphone kaw. Okay, anya ti madamag nga rod? Ay, kunam nga raw. Imay ni Pipita dito yung farm. Taimbaon ka no ni Romalia. Imawag ka no ti asawa na. Panunutan na ka no ilako na dyan farm. Ne, adaim batik ka ni Romalia idi a calling card ko. Apa saan nak nga inawagan? Ah, ay, dakman amo, Sir Aturnay. Sige nga rod, agyaman na, amatoryo. Bye. Naatap at talaga na ijay a babae ah. Amo kong ti aramida. Apa magmag nga kayo na nasusay? Apay, awan payong iyo? Papanan nyo ka di? Ay, adaman in nagkatagan dita istor Sir Aturnay. Sos, maringan kay samaten kan amatoryo mga waawag kanya kiti Sir Attorney. Kasla amok ti turungan niyo. Ay, apag iso, rimwar ni Pipita. Pag may maisa ni Romalia iti balayta. Ne, kasta ka di. Si Kama, agin kukuna kapailaan. Napigsalaon iti sa upyo na nasusay. Na iti sa matay aga padaromalya kan na nasusay. Gapo iti kinaatap kan kinalabid daytoy abak. Nakaturo kat gayang Pipita. Iso ajak na puutan ti sa sangkot mo. Ay, madama ka mat nga glutluto iti pangaldawan ta. Sa anak mo't kami na nagbayag ni Jeffer, Madam. Iti na ibagak kini amatoryo tilantak. Timanaw ako. Sa anak pa yan nagtuktok iti kwartuyo ata mabainak amang singa kata kayo. Imbilin mo ka di kini amatoryo nga isunto ti pakaamuan ni Dolpo na niya ti pangadang ti asawa. Saan ko na ibagaday ta, Madam? Awan mo't bilin nyo kami nakasta. Sana bale. Sana nakapag-abogado kung sana masiri. Ay, saan ka numot nga abogado ni Sir Dulpo, Madam? Sir, attorney lang kami ti awang ni amatoryo kankwana. Kasta ka di? Ay, hindi akong malagipan. Saan ang interesado iti dayja ang lalaki? Kayo ka di nga iti plan kayo ti Diyos? Saanan? Agyaman na klangan, Pipita. Agsubli ak matlay ti kwartok.
Imay ko la dinamag, ti may panggap iti nagsaritaan nyo, kini Ama Toryo. Sige. Sige, madam. Adulakit iti pampanunutin ni Madam Romalia. Di amo na kayang abukado ni Sir Bruno. Ni Ama Toryo mat ngamin. Ang yaw-awan. Ay, may payapayan na kinanasusay. May yaman nga tatitaga na kanya kong. Sabi jak pinalpas si trabaho. Ay, may lakad nga rin dito yan. Anya kabit aya katulong, Pipita. Mapukpukaw munsan ti panunot mo. Saan mo ka di anang ngag ti panang sitset kan panang paswit ko kan ka? Saan nagmat nga aso ta paswitan nyo? Dek, iluso po ka katulong Anya ka din namin na yan, di pa kayo kanyak na na. Kulam nga ta, adi ka nasiputan arim mo itay bigat. Nalaing talaga ti among aya. Itapanaw na ka, tapno saan mo makita ti panang pastrek na iti lalaki, ti balayda. Anya matan na nasusay niya dito nga ipagpagaya. Binaon nak ni Madam Romalia, ama pa ni di farm, ta ada pinaibilim na kini Ama Toryo. Mumpay nga raw. Nakasaritak dahi alalaki anapan iti balay ni Romalia. Anya nga oras na niya inasusay? Ijak sigurado. Saan pa pangal daw itay? Amangan nyo nakasubli ako ni tibalay ni Madam Itay bagwagayo nga datao. Ay, talaga asika. Isakit mo laulay ti amaw. Dakkel nga taati sweldaw. Kabali lang ti ipapapapet na ka. Ay, nanasusay. Sino nga men, ti bagbagayaw? Sino na dyan malasang? Nagpintasal? Nay, tas lamangin insultaw, Pipita. Ay, si Green nga anak ko dayjay. Ay, di mo kadipay nakikita. Ay, adayo anapimpintas ngam ni Romalia. Ada ka di problema iti anak ko? Ay, awan na. Anya kumangay. No, awanan ka sa baling ibagayo kanya. Panawan kayo dito yan. Ay, salto, Prita. Ang kaso, naglaing nga kuyaw, nagpadakas. Sa makagurang at nagdamagang. Nakikiting manan. Tisuot ni si Greg nga anak ka. Tiyan mo nga ta ni Nana Susay. Diyak makikita ti panakisarsarita na kini Pipita. Unay diyak pagdamagan ni Pipita. Amok, anagadumanin ti may baga na may panggap kanya. Dek lang arudin palasang na anisigrit. Masukan-sukat ti kakuyog na lalaki. Ay na, nagrigat lang kami natutupan ka. Tay taman ti konak kada kayo, Ama Toryo. Amo yung matgayam ti sumungbat iti cellphone nyo no kaya tiyo. Ay, nanggag ko nga ron di pa nagkiriring ti cellphone ko, Sir Aturnay. Ken, kababain mo't ano saan kayo asumpatan? Malagip ko lang, Ama. Adda imbatik ka na Romalia idi a calling card ko. Ngam saan nakmat nga inawagan. Da kayo pa mo't lati binilin na. Amoyo ka di ti numero ti cellphone na, Ama? Ay, jak sigurado. Do iso ti may sa kadagiti umawawag. Nay, saan nyo gayam nga in phone book? Kat ni Pipita ngay. Di nyo lang mo ti numero na. Ay, saan pa raw? Ay, tamagan ko man. Ay, talakalaan ba't di ay ijay? Alaman nga rod, Uncle. Uncle datan ti awag ko kada kayo. Tapno nasingsingid ti panagpagayam tayo. Hello? Hello? Nay, inidep nan. Ulaw alakay. Masapol ang makapanunot akiti pamuspusan. Tapno makaasidegak ken Romalia. Anyang tan na pasama kitilugan ko. Aganda nga. Agidip madlang. Naititi cellphone niya, Madam. Nalipatan niyo iti sofa. Ay, naimbag man ta nakita ang Pipita. Awagak ti mekaniko. Naimbag to saan kayo pa nakapanaw? Kasano ang makapanawak? Kat no jak mapaandar tilugan ko. Iso nga awagak ti mekaniko. Ang manupay la tawon tilugan ko, agdadaalan.
Madam! Saan nyo palang awakan ti mekanikaw? Padasag man na kita, Nanya ti problema ti lugan nyo, barangan mo. Apay nga, saan nga gandaan? Kabaalam ka dit ang mekaniko, Pipita? Ay, dapat ba sita mo? Nusan laki di anakaro ti problema na. Sige, Manggarot. Mabit lang. Ay! Anda nagsarte nga lugan iti batang, madam. Ay! Ni Sir Dolpo tinibsaan. Anya ti kadta day ta lalaki. Ay nga, bigbigat. Pinaybilin ko lang arudan kan ka kini amatoryo apakaamuan ng tulatan no makadesisyon ti asawa. Nakadipasir kan, madam? Ay, kita am ti problema ti lugan ko, Pipita. Siya kon ti mapan mangilukat itikit. Yakla kumakayat ng karaumay ni Dolpo dito'y. Binuuray asino a lalaki. Taamang ano sa bali ti panunutan da. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Talaga nga da relasyon da rumalya ken Dolpo. Anak ko man na binigbigat ti imay. Nung saan da mailit-iliwan launay. Ang mga noon to nag-aawid ni Stevenson ay Steve ko na kuma. Andan ton masangpatan ng awiran ni Romalia. Asaan mek nga isaw, ti ama. Oh, Pipita. Anya day tararamidam? Saan nga rin mapaandar ni Madam Romalia to lugan na, sir? Awagan ko mati mekaniko. Injaya ni Pipita nga ison ti mangkita no anya ti problema ti lugan ko. Ne, mga no nakaro ti problema ti lugan mo, Romalia. No ma-overhaul, nangina ti pagbayad mo. Nang runa no makatumpong ka iti rupat kwarta mekaniko. Ay, gumatang kalangan ka dagiti lakok alugan. At na napintas alugan ko ame rekomendakin ka. Padasag pa ilaan nga patanimaan. Nakaumay ka man, Dolpo. Naira na lang alim mabasak. Ket nadlaw ko, akas laad da problema iti lugan mo. Iso adim sa agak. Saan pa'y anaulit ni Steve ti mawag? Saan nga taan makadesisyon no ilako na ti farm? Madam! Mayating! Mapaandar yun na ito yan. Agyaman nagpipita. Talaga gayam ang kabaalam ti agtarimaan iti lugan. Tinitak lang, man. Isugay masaan nyo mapaandar itay. Kasaan mo ta sumsumrit ti gasolina, iti pagpuntuan ti gasolin. Ay, kat, tinakaisulbungan na. Anya? Ganawan na nung radiator. Ay sos, dandanin na dadaal ti makina ti lugan mo. Kato kaskasan no, mapilitan ka na gumatang iti sukat na kuma. Kasano kumana pasamak tayo tapipita? Napintas pa ila ti radiator ti lugan ko. May sansa met akong trabida day Pipita. Ay, awan lati saan anasayaat. Adamat kit dinala ka, pangisukatakin ni Romalia. Ang may mayat kuma, no mismo ni Romalia. Ay, Sir, attorney! Unak no ada gumatang iti manok. Nakayumot gayam. imbagak matasandak nga awagan iti sir, amatoryo. Ay, naruwam nga rudan ti dilak, sir. Ay, nakapasyar kayo man. Ay, amang ano kaya ti agpailaw. Adukat tinapipintas a babae ijay massage parlor papapanaka amatoryo. No kayat yo, ikuyog kayong tumaminsan. Ay, daitan sir. Amang ano, adan nga agsilos ni Susay. No, ada kabingay na iti di makulkol abis nga ikaw. Nangaw kayo gaya mga amatoryo. Di magasakla iti balay da Romalia itay. Ay sos, nadadalang haro din dialogan na di pala gumatang iti barumay. Ano yung may bulsa ti cellphone ko? Unay disukit asit, tat na mga konomawag. Hello, madam! Among Pipita, basta awag iti napasamak iti lugan ko. At dalakit din ang irantaan ang dadaal iti lugan ko. Ganun ka na ano ta nakarikap ti kay. Malaksit na datapan niya makabaal nga agdadaal. Narigat lang ang hindi agitultudo. Ngam ado ti makabaal. Saan latag iti lapid akaaruba ti problema? Saan ko man masapol nga paikabitag iti CCTV? Ngam dagiti magmagna a CCTV. Nay tamat magsipsipot iti karula ter aramidan da. Anya? Magmag na CCTV, madam? Nay, kas na jak mawatan day takayat yo sa way. Dagiti labid nga rod. Ay, Amok ida. Ag
ginada pa'y kiti Di lapid abaka. Ha? Bilag ti kaaruban na ti bambantayan na. Saan man ati bilag na nga ilit ti bantayan na? Nulabsam ti agsao. Ay, madam. So nga, umawag at to iti kumpanya nga agikap-kapit iti CCTV. At ang sa data silang nga ta CCTV na. Sige nga Rudan, Pipita. Sige, madam. Bye. Nagadugayam ti masao ni Madam Romalia kadagiti karuban na namakaungay. Makadlaw sa ngamin kininana susay. Sino nga iti bagbagana? Tigit ti trabaho ti pamaysa. Manbibiyang ko kadagiti lab. Ang garawak lang. No, at napakaisagmakan ti amo. Nagkapuan man nga tan ni Sigrid. Di na sinumbatan ti panagsaludsod ko kan kuana. Nagdardara sa simple na kiti kwarto na. Ay, jay mo ni Dulpo. Managkumaya talaga dito eh. Ay, nakaditilaw launa yan. Ay, Nanasusay, naibagal daw yo. ay, kastamat ken ka baraw. Naggapukan sa matan kini Romalia. Nairan na lalim mabasak itay bigat. Di magasak, tanad daw ko nga adda problema ni Romalia. Di nagayam mapagandar jalugan na. Ammo gayam ni Pipita ti agtarimang ni tilugan. At no, si kansamat ti mekanikaw. O siyempre, gagangal day ta, tanda mga rod paglakwa ki tilugan. Ado ngamin kat ti adalugan na adi na ammo at tarimaanan tilugan na. Tidad dumamat, pulpul ang mekanikaw. Saan lagayam a karpintero ken kontraktor ti polpol? Uray mekaniko gayam. Ang mabitlaan. Inamin mo matlaang. Tiyan niya, nana. Di ka ba naging kukuda? Wow, nagpinta siya na balasang dayta. Ay, ni Sigrid data. Milyonaryo a negosyante tinubyo na. Ada ijay Korea. Ay, saan ka na makapagulbod pa'y Pipita? Inamin na mismo ni Dolpo. Binigbigat natin ang pasyar kay ni Romalia. Yamat ka tayo ito abakat. Saan ka makasao? Tapod no ti kuna. Saan ka day? Anya ka titimbagan ni Dolfo ka takayaw, nana? Day, itapay asak ti pagdamagang Pipita. Amaw na niya tinapasamak. Ay, yak na mo no. Sa palit in istorya ni Sir Dolfo kada kayo nanasusay. Unsin ti duro ka kiti akatulong Lumaamuan ti asawa ni Romalia ay kuy daw ka. Ay na, nanasusay. Saan kumati na pakibibiyangan yung amin? Tidakman mutbut nga. Nagtangsit ka man nakatulong. Imana mo. Ikot siya ni Madam Delia. Tsak nadlawas ang mga patay. Masangusang sakit, iti pa nagsarsarita yung kininana susay, Pipita. Anya, tinagsarsaritaan nyo. Nakita na ka no. Nasapa kay may ni Sir Dolfo. Dito balayaw. Tulog na di abakat. Alam mo, uray saan mo nga idetalye, kat amuklatan adakas ti pampanunutan na may panggap kanya. Yakla mo no. Anya tinistorya ni Sir Dolfo kan kuana kay. Yakla kumakayat madadaal tirik nagpipita. Saan ka di pinayduling ko king kat imbati idi ni Dolpo, a calling card na? Muntoy man, tawagak ni Dolpo. To, ang mga no chicks manan dahi ti umawawag. Sa bali manan abiktima no kasta. Hello, Sir Attorney, Sir Attorney? di mo ibaga saan mo amalasin, titimag ko. Siyak ni Romalia. Oh, nalalaylo gayam ti timok mo iti telepono. Saan ka matlagayam ang nakatipil? Anya saan anak katapal? Kasta ka diti ibagbagak kang pampanunutam kadag iti babae nga umawawag kan ka? Kuwa, Romalia, ti kayat ko asawen amangan no saan kan ang makatipil ket gumatang kamatlangan iti baro alugan mo. Kasano abaro alugan? Kat no segunda mano dagiti lakom alugan? Amangan no uray dagiti luklukom anobyam kat segunda mano. Ne. Ingrata kamot gayam, Romalia. Anya timbagbaram kininana susay no apay nga imay ka iti balay. Oh, kita niya kuma. No saan ati nadadalalugan mo? Ibagam iti daljay abakan. Saan asyak ti sipsiputan na? Pantayan na anaimbag ni Sigrid nga anak na. Ne.
Inidip ng ti cellphone na. Urayak lang na bainan. Ay na, idaanon kun to lang at akin na nasusay ti imbaga na. Takita at man mo saan da nga aga. Imay ni Dulpo ijay farm idikalman pipita. Iso ti nakaamag anadadaal kano tilugan ni Romalia. Ipay lang amin kumatang iti baraw. Natariman mo tadago sa maturya. Ah, Napintas pa na ti under ti makina ti lugan na. Basta lugan ti babae. Saan na masagsag? ay, sa bagay ngagpaisaw. Apaya ka sa tirong ityaw. Ang mga nanyat pampanunutan niyo. Ay, matlaw ko kayam. Hey, Manipod din ti nga kakatulong ni Madam Romalia. Gusto na di pa yung nakulkul tabis ngayon. ah. ay, ay, day tati, mang pagpagwapo ka niya, pipita. Uray lang kaya kaud. Makapasyar kayo man gayam. Nakarwaran ni Romalia. Napan ka no nagbayad iti kuryente kan internet. Kasta gayam. Ay, nay daw asak lang. Bareng ada masalaw ko nga agpailaw. Ay, anya nga ron tinakita problema tilugan ni Romalia. Awan danom ti radiator ti makina. Kan naisina ti tubo iti tangke pagkargaan ti gasolina. Ah, At tapon nga rin ni Madam nga ng renta ng kasjay. nay. Sino kumamot ti mga ramid iti dayta, pipita? Nakita na klangarudan nga agtak-taktar dito sa angot tirwagan na eh. Ang nagpailang sinardingan si Katurio. Ay, papanabaya. Itay nagkapuak iti balay da Romalia. Nasabat ko dala kay Anton ken bakit mira. Agpailot. Ay, nagkulog man nagijay balo kan balo ti si bibiag. Nay, ang mga no sa bali man ti pampanunuto maun. Kahit anya man ang tirinantam kay ni Romalia. Awan ni Romalia. Markanaw anapan nagbayad iti kuryente ken internet. Ay, ni Pipita ti nakasarsaritak. Namuak ngamin kat kini Sir Aturnay. Ani Pipita tinang tarimaan kano iti lugan ni Romalia. No kasta, pudno ti imbaga ni Dolpo kaniyak. Ay talaga pudno. Amom, da kami agwapo. Pudno aming ipagbagami. Pangas ka matalakla kayat. Na, Eh tala di makulkul abis ngay mo timang pagpagpuapo ken ka, ha? ay saus. Makapasakit kamot itirik na. Katay jay mo't Romalia. Ang pobreng samatan. Adi pa'y makabayad iti mekaniko amang tarimaan iti lugan da. Ay, nagadulay bagbagang panawag kamanlangan. May imbir na aklaunay. Ay, awisan naktugayam inton agpakasar ka. Ay, round. Na, paglalaw, nagsaritaan may kinitorya. Anya ti nangiramramanan na kinisigre. Ay, saan aman ano ti anak ko adi makiasawa? Uri, agpakart na balasag. Hindi ko may madayugat. Naipangas ko kumanga da milyonaryo ang nobyo na. Naimagta, naipalagip mo dahi taan nagsaritaan nyo kini amatoryo. May panggapti pa ng tarimaan mo itilugan ko, Pipita. Ang mga nintong sumarunok at pati bill ti kuryente a pagbayatan. Takawin da pa yun. Saan mat nga ta, Madam? Iso nga agsipot ka na imbag. Awan gayam. Nalipatag ti imawag iti agikapkapot iti CCTV. Dumawas tanto langin itong bigan. Kapanan na yung nga day, Madam? Maamuam tulatan. Kahit ko nga agsiim kanto anay imbag. Kapanan mi nga ta? Dahil ito'y tinagan kan entered nga address ni Dolpo ti paglakwan na itilugan na. Ipita, ay pilin ko kan ka. Dumsaan kanta, kumita ak iti nasayat apang iparada ak iti kotse. Sige, Madam. Nakapanunod mo't lang ata ni Madam Romalia ang umatang itilugan na. Nakuri ka. Masit mo't kila ko alugan din ah. Daan sabat na kita. Namuyan rin ni Dulfo. Awa-awakan ni Tata Turio ti Sir Aturnay. Yan nga tangamin ayaw din nakapampanunutan ni Madam Romalia. Ngaumay kami dito yung pwesto ni Sir Dulfo.
Oh, Sultay tak. kung nagno asino ang napintas si Tayan. Si kamot gayam pipita. Napintas ka gayam no nakatalikod ka. No nakasawa. Napintasak lata ka day? Sa bagay. Napimpintas mo't lata ni Sigrid ang balasang ni Nana Susay. Ne, anya tinakairamramanan ni Sigrid. Agselos ka di pipita? Saan? Narabak kaya talaga, Sir Attorney? Ano ang selos ni Madam Romalia? Ay sos, naaringan ka na talaga. Uray sang kaibagakken kwa na sa anak nga awagan iti Sir Attorney. Anya di ko na. Kung mabit man laeng, may sakak di ngay man. Sir? Sir Attorney. Ne. Kunak man no siksika, kad pa matgayam ni Romalia. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at magtultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nasaya at na nagbali umatla ti panunot mo, Romalia. Kumita ka ano at da kursunadam. Tiyan mo kat nayaw-awan kaming kinipipita dito eh. Daan matagito'y lugar. Kung nakitayan no talyer no jack shot apagpartya ni tilugar. Dalabas ka mat nga gangaw. Ay anya ngamin akinamala saya. Ang kinagasat ko na kuma, kinagasat ko. Saan ko ang magustuhan dahil ako ng Adolfo? Kan saan mo man nga iya si unay tarupa? Di kayat ko asawan Romalia, nagasat ta, nagsasarunod dagiti gimatang kadagiti kasangsang pat alugan, idi na minsan. Nagapuan ka ti dagito'y alugan. Iti Pierre? Ay saan? Nagkapoy jay Manila. No imawag ka kuma, di naisaganaan ka itinapintas alugan. Oh. Saan na bali nga Rodolfo? Mapantan Pipita. Oh, kat no imbaon mo itayan ni Pipita nga umunan itilugan mo. Ay, iwan gayam. Panawat ka nga Rodan. Naimbaglakit din tanaira na nga addaak. Iti ay darumalya kan Pipita. Naalakan, Romalia. Ay, daimbaglakit din ka, nanggag ko ti panagring ti silpon ko, Sir Attorney. Tamat kami ti ko nakamatoryo. Anya nga minaya ti serbi nga at da cellphone mo, no di mo matamo nga aramatan. Saan na problema, no awan load na, siya kunti makaammo. Ay, pudno matkit di day ta ako nayo, Sir. Amoyo ka din. No saan nyo pengam mo, ibagakon, amatoryo. Ah? May itay da Pipita kan Romalia iti paglakwak itilugan. Ay, amuklatan nga day padamag yung kanyak, Sir Attorney. Naimbag, no makapanunod matlaang ni Romalia amang sukat, ijay lugan na. Talaga nga ti mailiwan ni Sir Attorney kanta kayo niya, maturyaw. Ha? Tiyakman mo, nanyat nakapampanunutan ni Madam Romalia, mapan kami iti pagtagilakwan na iti lugan. Ay, anya kumapay, no saan agumatang itilugan. Ay, nakapanunot nga tan ni Romalia amang sukat itilugan na ah. Kano awan mo't sa panggap na gumatang iti lugan. Inuya o na paikit din agiti nakadisplay dyan ah. Kan napagbidutan na pa'y atalyer wano jackshot. Tapasig mo kasla pagpartya ni iti lugan iti. Ah? Ay, si Kamot Pipita. Angaw naladay jay. Ngam, maday nga angaw. Ay, naimbag kita saan ang nakagura ni Sir Attorney. Sino Sir Attorney? Ipagsarsaritaan niyaw. Ay, maturyaw. Dakas man na ito yan. Nay, si Kamot Susay. Kasla agdadamo ka. No saan abumuraw, ang mga no agbalinto ang manugang mo ni Sir Dulpao. Madi pa nagngiw-ngiwat mo si Katorio. At danobyo ni si Gred a milyonaryo. Agkasardanton kalpasan ti dua a bulan. Ay, uray na punot Pipita. Talaga ang managkapiak. Di matlang aminan lumamiis ti panawan. Amatoryo. Ha? Kalpasan ti innam nagsasaro na abagyo. Nagbaran ti panawan. Nakabarbara pa'y taglawlaw. Ay, siyempre. No, nabara ti panawan. Nabaramot ati aglawlaw. Saan nyo anaawatan ti kayat ko asawan? Ni Nana Susay. No apay anabara ti mata na kanya. Ah, Ay, amaturyaw.
Nakita na tayo ni Madam. Anak sang sarita kada na nasusay. Saan kayo laan nakita? Nangag ko na niya tinagsasaritaan niyo. Ay, kasta ka day. Ay, nangyagyo nga raw ti panangpal kakin susay. Ay, iramraman nakit day. Pati day ito'y di makulkul abis ngay ko. Pakibiyangan na. Pipita, ingka man alaan ti cellphone ko iti kwartok. Kanayo na malipatak ti umawag. Wan, Madam? Ay, Romalia. Imawag ngamin ni Dulpo kanyak. Kad, anya timbaga na kada kayo amatoryo. Imawag ni Steve iti rabi. Saan may pagsaritaan ti may panggap iti farm. Asla saan namat akayat nga ilako. Ay, sayang nga may no ilako yaw. Nalawa day jay. Uray sumardeng kayon ton nga agtaraken iti madaw. Saan amasayang? Apay kumangamin ama sayang. Ay, adan sa plano yu agumatang itilugan. Ay mayat no napanunot yu asokatan tilugan yaw. Awan planok amang sukat itilugan ko amatoryo. Kan awan mat planok amang sukat iti asawa. Na, Uray ata iti abroad. Saan ko asukatan? Managsidak iti aba. Ngam sa anak anagatal. aso. Nagadon ana ibaga ni Romalia. Ay, tinya ka na. Ha? Naira na laing alimabas kami iti pwesto ni Dolpo. No nagdadaan mat dagiti lugan na. Kasla talyer wenno junk shop samot. Madam! Netflix na cellphone niyo. Agyaman na pipita. Ay, sige nga raw. Saan akong ngagbayag, Romalia? Sige amatoryo. Agan-anad kayo. Ay, kanayon malipatak ti umawag iti agikap-kapit iti CCTV. Ura intong bigatan, tapno sigurado amalpasyo. Okay, agyamanak. Bye. Kita agman no makapagbasak-basak pa dito yung balay ko. Atap ko. Anay ranta dinadaal dati lugan ko pipita. At saka di atapon niyo, Madam? Awan ti mas nop amay tudok. Malagip ko man ni Nana Susay. Apay na namasusay? Siyakla ti kanayo na makikita na. Ni ko masigrid abalasang na ati bantayan na. Madam! Dayjay mat Adolfo. Sana makatip-tip pa. May padamag na amin kini amatoryo. Sa nagpigsa ti panagsaap ni Nana Susay. Iti sango ti balay ni Romalia. Tinagsardengan dayjay alukan. Talo alalaki ti dimsaak. Ni Romalia ti nangilukat iti gate. Ay, ayan nga ta ni Pipita. Nasikap at talaga ti ta babae. Imbis ni Romalia ti rimuartab no makipagkita iti lalaki. Ni Pipita kitdain. Ay, kamaudyanan na. Naikapot matlaangan dagiti CCTV. Makita ko no umarubayan ni Nana Susay. Saan lang ang na nasusay? Makita yung pa, nadamang loko itilugan niyo. Nakita ni Nana Susay itay. Ang mga noan yaman ng tipanutan na Pipita. Ay, may anyo ka nila. Madam! Wan, bay aklatan. Nginti saan nga mo ni Nana Susay? Kaputag kakaaruba kami. Isunti masiputak amin agaraw na. Agraman na ya si Green. Madam! Ay, sus, nga ito ang planuan to yung amo. Padasik nga awagan ni Amatoryo. No saan asumungbat? Mapan ka ijay farm, Pipita. Ay, kunak no asino tinalapsat a kinakuyog mo, Sir Aturnay. Ni susay mo't kayam. Talaga si Katoryaw. Andan sa problemang kaniyak. Ay, kwa. Jay... Nalabsak ni Nana Susay nga agtaktak dari tirwangan da, amatoryo. Kaya tinawis ko ako muyog kanyak. Kaya mo kami no sa dino ti pangawisam kanya kapag pasyarat. Dito yung matgayang farm, ako ka ti asawa ni Romalia. Nay, tiyan niya man ako kwa ti asawa ni Romalia, kukwa na betin Nagpaisulti ko na ni amatoryo, Nana Hey. Susay.
Angam no magatang konton ti farm, syempre, kukwakton. Kahit uray ni Romalia, kukam tumutang. Nanasusay. Amaw, nakita't idibigat kalman at talo alalaki tinapan iti balay da Romalia. Awan pa'y kidi ni Pipita iti Sabali man adagusan ti panunot, dahito abak. Nasken ama ipamuspusak aduktalen. No asino dagiti talo alalaki nga imay dito yung balay da Romalia. Amukmat ket di alabid ni Nanasusay. Uray tadda pambarko tapno saan amakadlaw ni Romalia. Madama nga gipakpak ni ak iti kwartok itay main pa kamo ni Pipita nga daka, Adolfo. Oh, talaga nagagat ka, Romalia. Adala nga ro din katulong mo. Uray may sak nga iserbian ni Pipita. Nasaysaya, no siyak mo't lati mga sikaso iti kwartok. Ay, gayam, kaslawan ti ranta ni Steve mangilako iti farm. Awan mabalin, no dahi tati pangading na. Awal gayam. Adda ka kabarbaro asimang patalugan, umay mundo kitain. Kita agto nung masango. Adapay kiti amo ni Steve nga agtrabaho iti paglakwan ka dagiti branyo alugan. Nay, kasta ka de. Imbagak kada kwada, ani Steve ti kasarita da. No gumatangak iti lugan, di pa'y din saggay sa kami kinipipita iti lugan. Sus, nagasa to nakatulong no kasta, Romalia. Asos! Nagatugat kaya man tinaikapot as CCTV taglawlaw ti balay ni madam. Manini. Ninsang secret tilimugan iti dayang kutsi. Ay, dayang. Manong dadangkos. Sino nga tawad niya ng sukon kan kwa na? Amo nga ta ni Nanasusay dayang. May bayak man lang. Lumapaw. Pipita! Nalpas ka din nga nagdalos ita computer ron. Ako mapapalanta. Ay, wan madam, mamaya kaon. Kalkalpas may nagsarita kini Steve. Iso ako yugan nak iti farm, Pipita. Wan madam. Madanagan kan samet launa yan ang maunaan na ka ni Romalia. Ay, awan ngamin laing mau. Nay, nalaing kagaya makumansya o Nanasusay. Takasano ajak ko natikastakan ka, Sir Attorney. Saan mo ang maalukoy ni Romalia amang sukat itilugan na? Di ad-adan adi mo magatang ti farm. Kang runaan na adi mo magunod ti kayat mo iti dayjay a babae. Katadan tulat taon no atsyempo, para iti dayta, Nanasusay. Talaga anak pintas ti balasan mo, Nakapudpudaw. Na, idangan. Ne, Nagkiting lakit din ti short na. Ay, talaga na pintas, Dolpo. Imalakan niya. Da kayo man ti mang desisyon na matoryo. Agpampanunot ngamin ni Steve nga ila ko na amin na namanok na. Ay, ket, adda na itakada kayo. Agnegosyo ka naman nga rodo ni ti Bloke. Ay, ay, sakti mairanod no kasta ti planaw. Mawat-wat man ang dagiti takyag kaw. Dagiti ramay ko lang amin ti mawat-wat no adda agpailot kanyak. Ang amno siya lang. Patakdaran na lakuman iti apartment na ito eh. Ay wan. Mayat-mat ngagpaisaw. Ang maawa na kun iti trabaho ano kwa. Day tama ti pampanunutan ni Steve. Ay, manumot nga rodan ti agpailot. Ama Tonoyo, Ay, awan ko mati pangibagbagaan nyo iti daytoy a plano Aglalo kini Dolpo. Kan uray kini Nanasusay. Labid launay daya baka. ay, iwan. Mangnamnama ka iti dayta Romalia. Narigat sang agpaisaw ti agdalag kini Sir Attorney. talaga ang labid ni Nanasusay. No amunak la kuma talaga ang narigat agun udak ti kayat ko ken Romalia. Naatap. Naingrata ngamin kan. Kasla na pintas launay. Ammo ko no asino ti pagikarwag.
Talaga anaga sa asi ka tinagbalin akatulong ko pipita. Ada driver ko no ada papanat. Anya tima ko nami tilugan ko. Nagpintas si andar na madam. Kan, apaw, mayat titaray na talaga. Mano pala tawin na kanyak da ito. Sa alukuyin nak ni Dolpo agumatang iti segunda man. Ay, di ba yan adlaw ka sumurusuro dahil ako siya tilikudan niya. Sa bali, nakakasakit ipanggap na. Ay, anya nga tatira may dahat balaga nga tanya madam. Oh, pipita. Kasla na ulag ti pampanunutan. Mabit lang. Kasla dakit kita iti side mirror ti kotse. Kung ngayon, kas na itay pa ya, datayo ti sursurudan dito nakakotse tilikudan tayo. Anya? Di na tayo masinaan. Ay, ulda parwino karnapan. Ay, tsaka mo madam. Basta tinanda. Da sumina kalsada ti masungadan. Uray ta nakaseatbelt kayo, man. Kumpet kayo lang na. Uray nakaseatbelt kayo. Takalaat nga isik ko. Inton madanon tayo ti sumina kalsada. Sige, pipita. Ay, nervyusak matan. Asino ay atagita? Talaga, da tayo ti sursurudan dito. Madam, nagsaga na kayo. Umayan di ko madam. Talaga nalain kang agmaneho, pipita. Ay, naulawak. Kasano nung surutan datapay laang. Ay, adan sa bali pag nandita, madam. Iso na lang ta na ilag. Ken amangan raprod pa eh. Sa nabali. Tinapatagkat maya o awanta dagiti naglugan iti dayjay a kotse. Wen, madam. Oops! Sapay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan lang ang bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe. At tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Itay kapay nga nakamatidar dito isangot ti ruangan ti balay ni Romalia. Kasla agsisib ka. Si Kamet susay. Anya kumamot ti si Imag. Awan sa tita o iti balay ni Romalia. Di mula na po tan arimar. Hay, saan? Pambaraki din namang sipot-sipot kenkwana. Adan do pa'y makita kadyak maigawin ti dilak. Ay, sak mismo, tinangibaga iti dayta, susay. Nagtanda ka man nalaklakayan. Kulkulot to pa'y tabis ngay mau. Ay, riribu ka mun ati si bubukal abiyag ko no kasta. Ay, saan mo pakibiyangan da ito'y bukaw? Agam, awan sa talaga ti taaw. Kat ni Pipita. Ang mga no nagkuyog da rimwar Agkuy-kuyog da kadibat garaw. Ay, anya. Ay, imposible Nagkuyog da nga may ijay farm iday. Nagkuyog da pa'y ide anapan iti pwesto ni Dulpaw. Uray gayam sikak at saan mo amay gawin tangiwat mo. Makisinsin narak gayam ni Romalia ken ni Dolpo. Sa bali lang agpaiso ti gwapo niya. Kasta ka di? Ne, nasiglat mat no kasta. Uray kas jacket kita at dagayam ilimlimang na. Sana bale, uray ta sana may sa tigundaway. Sige nga raw din, bye. Agdi ko sakbiit sa rumwarak. Ay, sus. Naulaw sa talaga ni madam. Nagkaiday ti supa. Asino at ang amin dagi jay naglugan iti day ako tsekas lamang kamkamat kada kami. Anya nga tati panggap da kada kami. No nakamatan da kami nga ta, anya nga ta. Hinult up da kami nga tawan no. Karnapin da nga tatilugan eh. Ay sus, wano kidnapin da kami nga ta. Ay. Dala amin ditan. Pipita? Ay, nakaturog kayo talaga madara. Day na ako pinalayo itay. Nagyaman naklangunay Pipita. Nakakidumak laang. Naulawa ka talaga. Nakaliklik akon kadagiti labid ken mananggundaway anakatan ti CCTV ti aglawlaw ti balay. Yung kasla, nakabutbutong matan ti rumuhar. Mabalin nyo nga i-report iti pulis na pasamak, madam. Santamat nga rod analasin ina. Awagak tulaan ni Steve Inton agtalinhaay ti regnag. Ay,
Nervyos kan ulaw ti marikrik na. Agpadukturak sa langan. Ay namabuti nga karubuan. Nakarugayam ti nervyos yaw. Kat si Kapipita. Di ka mabutan. No nakamatan data dagiti naglugan iti daydi a kotse. Sana bali ang matakawan kan alaan dan tilugan. Ngamnungay sa balin ti inaramid da kadata. Ilugan ni Dolpo Dayjay ah. Nakadidilaw-launay. Saan at laki di anagbitog iti panangipapan ko. Talaga nga da relasyon da kini Romalia. Ay, agkukuray ka man. Oh, naimbaga malam yun, nanasusay. Mailiw kan saman launay yan, Dolpaw. No, nagkita kayon samat itay. Sadya ka manan. Saan nga min ang makaumakit kitain, nanasusay? Loko, sa kiraman nga. Di mo ibaga pagbabakit anak, Dolpaw. Ni nanasusay mat. Anya kumangay ti dakes na iti panangkirim ko kada kayo. Anya nga tano, mamilatan ti awag ko kada kayo. Ha? Mame? Ay, kay mayat matlat ta abara. Oo, bagay talaga. Uray ta damat na pintas abalasang yo. Dalaga rudan ni Romalia. Ay, saan mo nga iramraman ni Sigrid? Adda milyonaryo ang nobyo dayjay. Agkasardan to, ninto umay abulan. Ay sus, da kayon to nga ro dati sigurado no makamanugang kayo iti milyonaryo. Nayunan nyo kuma iti zero na, tapno agbalin a bilyon. Kapag balin ninyo pa din a trilyon Nay, sus. Naumakan samot ta na makisarita Nay. kada tao, Dolpaw. Ay katkalaat nga ro anagangin na nasusay, este mami. Naa, ay masapol mo ti pag-imag. Ay nakaslasaan ka lalaki. Ay, mapan ka agpabara. Kilaat ka no anagangin. Kat no nakapudpudot ti panaway. Sos, una yan. Nakababla pala nga rin. Amuyo mat gaya man tagusar iti cellphone na maturyo. Kunak no, bye-bye-an nyo lata na bubuutin iti lansan ti baulyo. Ay, sinursuruan na kami ni Sir Attorney Romalia. Ay, nalas gaya mga ugali ti saan agsumpat iti text. Awag. Naimbag man, tamuyo dayta. Ay, mabitlaan. Masansan ka di nga agpaspasyar ni Dolpo dita? Masansan laang. Saan akanayaw? Ay, masansan nga rod. Ay, agpasyar kayon tuman dito'y balay amatoryo. Isaganaan kayo iti inuman nyo kan agpaluto at kinipipita iti naimas apulutan nyo. Ay na. Ay, ita ka day. Ay, maluman. Uray inton malam no bigat. Magagaran kayon samot unay. Ay, kasla jakmat makaramramanin nga agpaiso niya. Ay, gayam. Imayak itay aldaw ng awan na danon ko ataaw. Anya nga tan istorya ang tinapasamak. Romalia. Ay, ada napanan mi kinipipita. Dandani kami kit din na isagma. Ada nang surut kada kami alugan. Ay, anya nga rin tinapasamak. Intarayan mi ah. Narigatan o dadakas nga aramidin dagiti nakalugan iti kotse. Talaga nga awan mailimad iti CCTV. Tikot sila kit din itulfo. Dadya adamat iti asidag na. Asidag ni nanasusay ko nakakuma. Nagsarsarita dalakit eh. Ay, bibita. Kalkalpas mi ang nagsarita kini amatoryo. Isa ka na amtuman iti pulutan. Ha? Inawis ko nga umay dito'y balay inton malam no bigat. Ay, sige madam. Kanayon sa at dalusam dito'y computer room ah. Ay, well. Rinibiyok man lang. Nagiti naalay di camera ti CCTV. Kut day tati nakitak na eh. Nadyak mariro. Tikot si ni Tulfo day ta. Isungag pa iso. Ni nanay susay matita. What? Nagsarsarita na nga ta. Ina, mangiramraman kay ito'y CCTV. Ay, may pada tamatin kininana susay alabit. Aguray ka man.
Tainton adda tiyempo kat sutilot tumat. Ay, dahito iti magustuak ka na kayo, Sir Aturnay. No sarungkaran dak dito'y farm. At dalat ta itugot yung pagsangwan tayaw. Awan matdakes na no uminom kayo iti arak. Uray sag paminsan la amakol-kol ti bisngay man. Ah, ay, oray ka sa no abartek ko, Sir Aturnay. Saan amakulkul tibis ngay kao? Lukas la alam bremat ngamin ti kinatibker na. Siya kung timangdanon kada kayo ta saan kay samot ang makaaliwaksay. Ay, mamad. Sag paminsan. Ang tsak na danon ni Romalia itay. Iso nga inawagak laangan. Kat naamwak nga adda ka no nakakutsi anang kamkamat kadakwadakin pipita. Oh, ket anya nga tinapasamak da, ama toroyaw. Naimbag ka no tanalay ngagmaniho ni pipita. Ken alis tao anagandar ti utak na. Ito'y mananamasusay. Anyamot ito'y na bakit? Uray madama ti trabaho, may makitungtong. Dayjay kiti Adolfo Pipita. Ipalpalikaw nakpailaan. Naangin ka daw. Ade kasapulan na ti pagpabara na. Gagangay, kadagit yung lalaki ti aginom, may tinasangar. Sabali ti kayat na mang pabarakan kwa na. Ay, si kamot Pipita. Saan ka lang makadlawan? Nalaing ngamin ti amom nga gipamuspusan. Hindi ka napakadaan ti iruruan manin ni Sigrid. Nakapanawan di ko siya ng sukon kan kwa na. Ni Romalia. Kasla dito ti pagturungan na. Ikaman pa'y makikaruba. Nanasusay. Dandanin sa amat kan agmanugang kayo. Sinukon naman ni Sigrid. Nek, anya ti kayat mo asawan iti dayta Romalia. Kunak man, no di mo amo ti makikaruba. Ay, mapanak ko madita balay da Celeste, tada nagsaritaan mi idi. Nairanamat nga agtakdakpir kayo. Ay, baknang dayjay nobyo ni Sigrid. Milyonaryo. Agkasardanton inton umay abulan. Naistorya nga rod ni Pipita. Nek, labid kayo matgayam nga agamaw. Saan ko kumamat ama-amuan dayta? No, saan ada kayo matlatin nagistorya? Kan makita mi mat. Kas kumaiti masansa na pa nagsarsari tayo kinidolpo. Kas kayo laag katugangan. Nay. Nangag ko ti panagangawyokin ko na iti mami. Gaputa mami ti awag na kanya. Sabali matante panunutan. Awan dakas na. Baknang ni Dolpo. Sige pa'y nanasusay. Urayan na ko ni Celeste. Ang mga numarunaw ti ipasang na kanyak nga ice cream. Na. Ang damat kayang pakarwan day ta babae. Sa agpaapal pa'y. Kukwa na laag. Yak lang makaramraman iti ice cream. Tanto laal daw mo kanyak si kababae. Magkakatawa kininanasusay Pipita. Marurod kanyak. Amuna matlagayan ti irik na ti malapit. Ando ka kasta tao, madam. Aywan gayam. Mapan kan tumakitsenda inton bigat. Manumatan ti isaganam apulutan ni Amatorio. Adamat kiti na order ko a karne ti kabalyo kan kalde. Ay, parte kanyan sa amat ni Amatoryo ah. Oray makaado na ti uminom dayjay. Saan amadlaw ang nabartek Pipita? Saan amakulkul ti bisngay na? Ay, unag pa iso niya. Pero may kabisngay. Dahito ti pakaisisumak ka ng kuwanan na daduma. Jay bisngay na akas na permanente. Nay, awan samat magudilak. Sumangpet tula ti asawa ni Romalia. Ngam uray man, bareng maalukoy ko amang hilako iti farm na.
nakasaganan ti kwarta. Ura ilakok tumatlaing. Ang ape nga ipaturay ko pa'y adumanon dayta. Masapul nga aggunaya kon. No dayjay akatulong na. Kabaalak iti ko na. Saan nga isok ti makatubang. Oray takadwak ni Amatoryo. Kat iti farm ti ad-ad-ayan na dayjay alakay. Ni Dulfo lakit ti dayjay. Kakadwanan samat na kaya lalaki. Itawan pa lang nga makita ang kakadwana. Kasla pa aglang lang nga amatong dagita. May da nga tamot makitsinta. Nini, dayjay mo't may sa babae. No saan anasit ka na dagos ni Dulfo? Napatiklub ko man. Nagngatumot naman titakon ti sapatos na. Dito'y pa'y tsindaan, tiwayan na, kasta na ka sapatos. Sus! Ay, nisigrid na niya. Ha? Mapanak pa, di tayo naglaklako, iti ikan. Matay, amangan no makita dak dito. Yakay, nagpakita ka na kwa na. Kay 29 di purutan niya, maturyaw. Nagadulakit din dagito ya pulutan, pipita. Handak mo nga ro kadwan nga ginaom. Ay, pasensya kayo na maturyaw. Saan nga mo ti buksit ko, ti pagdalanan ti arak. Mayat tayo tabulalaw, tapno mausawan kayo sa pulutan niyo. Numabartag kayo, Amatoryo. Uray umyan kayo dito eh. Adamay sa abakante a kwarto. Dahil lagi din si pakabartakak. Saan naglakas kini ambaw nga sa bali abalay ti uminan na numapartay. Pipita, panawan na kami latan kini Amatoryo. Siya kun ti makamo amang sa mailikan ko na. Wan, madam. Anya. Kasla inrat ka ni Madam Romalia. Parto ka niya, maturyaw. Kapay nga ta. Paypayak man lang idak. Ituloy ko na panawan idak. Amatoryo, Ay, masansan gayam pasyaran na kayo ni Dolfo, EJ Farm. pasaray mangitugot pa ha, iti inuman. Nasayaan ni Sir Dulfo, Romalia. Gabuta, mabainakin ko na sa sursurok at iago sa riti silpaun. Owan mat ngamin, Amatoryo. Anya ti Serbina nga da cellphone nyo no saan nyo nga usaran. Anya nga roti pagsarsaritaan nyo. Ano? Awan ba't mailibon na kanya kahit? Talagang sa akayat nagatangan ti farm. Naragsakan na ng istorya, ti managpasyaryo kan ni Pipita iti paglakwad na iti lugan. Kat no kasla talyer wino jang shop mat. Ang mga no pintala tinapintas kadagiti lako da alugan. Anya pa iti na istorya na kada kayo. Sana ba't kiti nga balikas nga kasla mawatak mati kahit nasawan. Kasla dakkel ti panagkurso na da nakadakaya. Ay, ngam jak mababalaw. Uray sak no agkataob talang ata. Iti na ito abis nga ikaw, imposible dirak magustuhan. Talaga na bartak kayo na Amatoryo. Ay, sanpay. Ay, iti na nga agar aruyot ang ginagawa po ni Sir Attorney. No nga tawan ti asawa, mamangan no magustuhan. No agtipon ti kinabak nang yaw. Ay, gandi pa nakabakbak nang kayaw. Ni Steve laang tinabak ng Amatoryo. Isungaron nga ano ti mangliblibi iti likudak. Apal na lang dayta. No adagaram kin kabak nang kin nasingpat. De sulangan ti pilyam. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kamu, totoo mawawag ah. Hello, kamu tao? Hello? Nembagla kita nakapanawad ni Alilong. Tiyak ko mamanan nakaawag king ka. Isa nga bali ko man ha, kamu tao? Saan mo damay
sa Aldaw? Sa bagay, nagpartak naglabas ni Aldaw saan ang mapupuutan. Ay, wan matkiti ah. Pudno, asaan na mapuutan di pa naglabas na kiti Aldaw? Anya, musta ti panahon din ah. Saan pa yan na umat ti bagyo din ah? Nauman sa amat nga agpaisaw? Napudutin di pa naman! Naalanak man na ni ti Daytoy abanag. Urayat la na ba ina? No anyan tumat la ti madamdamag nga may. Namitlon da jay anay padamag apan nakatay nila kay Simpo. Kabagyan ng sakit di ti pusa. Jak lapat yan. Ay, ne. Sino day jay lalaki arimwar itikik ni Romalia? Makapagulbot ka di pa'y day jay ababay kanya. Ay, ada makita nga niniwan. Ay, paspasak ti magna. Agan-anag kayo, tidalan yung agawit. Ne, timag ni Romalia. Ay, ang mga numadlaw nag. Di kayo pa'y langanin umiyan. Kaya't naapaumiyanan? Na, kita ang day ta babae. Bikat lang makita na. Saan mat nga rudan ang makapagulbod ni Romalia iti daytoy? Nakitak ti lalaki arimwar iti gay pipita. Kaya't napay apaumyanan. Ay na, nanasusay, manakiblang kayo talaga. Agsipsipot lang tararaminan niyo. Ala, no talaga nakita yaw. Nahilasin niyo araw na maturyaw. Agulbod ka pa'y lang amin. Apay akayat apaumyanan ni Romalia ni Torriao. Aglalakay. Ay, dayda. Nagrugit ti panonot yukan. Nusan kayo amamati ti bagbaga? Umunag kayo. Anda ni Madam Romalia dita, kasarita yaw. Pambarakon. Pulong nagsapay kini Romalia. Mabutong kayong samad niya min na nasusay. Nusan kayo amatnat? Sumrit kayo. Kitain niyo iti CCTV, tap na mamati kayo. Ha? Ada CCTV yo, Pipita? Ay, makikita nga ron ni Romalia iti CCTV. Di pa Di ka makasaw. kini Pipita. Ay, uray man. Uray man. Mabuti nga kaya, Pipita. Talaga ni Nana Susay. Ipaypaysunan samat ti mangsipot amin agaraw ko pipita. Uray rabrabi, aday ti kalkalsada. Agap-gapunan sa kano iti balay nila kay Simpot. Tanadamag na kano tayan. Di nalaangan nalasin ni Amatoryo. Abusta sa anak-anak nag itinaamwak kini Amatoryo, may panggap kini Dolpo. Noy niya ti panggap na kanya. Sa di nakingga ni Nana Susay. Ingkay Jay Farm, tapa umayam ni Amatoryo. Ha? Ay, sige madam, parang nausawa na. Oray dito ito ang agpausaw. Bungaran na paikit din Ado pa'y tinabati nga arak kan pulutan. Anya? Ay sus, dandanisan na lang arudan na nayawit ni Pagina iti rabi. Partikan manan ni madam. Nalabasan ni Nana Susay. Narigat magululi makaklatan. Iso pagsangwak idaki ni Amatoryo. Imbagak pa nga rin mo rin kitaan na iti CCTV. Kat, anyati ko na may panggap iti CCTV. Hasta unay ati mo lagat na. Kasla na pabutngan. Nakingtot sa amin. Nasayapit ang paisaw na pagsangwan nyo ida. Talaga. Nasaysaya at no ni Amatoryo timang panagnag. Ada awagak inton madamdama. Itaak man no asino ti ada bugbugawan na. Ay, anay ikaw. Nasakit ti ulaw ka. Ay, talaga anabarte kak idirabi ay. Kasla jak malagay no kasano anak kasang petak dito'y farm. Wanaw. Iti sa balikit di abalay ti imyanak. Nay, ni Sir Attorney ti umawawag.
Hello, Sir Attorney. Oh, nasubraan yun sa amat idirabi amatoryo. Sigun iti panari tayo kat napaksuyan kayo. Ay, wan nga raw, Sir Attorney. Ay, jak kinabaalan. Nakapsot kayo no kasta. Ay, kano nakad, adaw. Talaga nga insagana, anak ni Romalia. Ay, nagado ama inom kan pulutan. Nay, nagkasat kayon. Anya ka diti okasyon. Ape adidak pinayaban. Ah, wan nga agpaisaw. Ay, kayo mutan na lagay. Ay, hinton maminsan sa aturnay. Ay, inlagip sa ngamin ni Romalia ti ama na anatay. Gapu iti partag. Ay, nay. Ay, iti farm gayam tinagawidak mutlaag. Ne, talaga anaparte kayon sa una, amatoryo. Di yun sa pay malagip nga iti farm tinagawidan nyo. Kaya't nakngaraw na pa umyanan ni Romalia iti balay na. Gambay, nagbainak. Duada mo't ngarod kan ni Pipita a babae. Narigat. Naggasatan ni amatoryo. Umahapalak. Siyakla ko man ti pinasangwan ni Romalia iti pulutan kan mainom. Sakit pinaumyan na kay ko man. Nagmayate na gundaway. Ang mabitlaan. Kaslain ranta ni Romalia timang bartak iti dayjala kaya. Amangan noan niya laditan ti malablabid na. Uray sana po no. Ay sos delikado da itoy. Madanagan kayon sa amot unayin ka ni Romalia. Ajak nasurutan ti dalan ko ang nagawid Pipita. Ay ti amok nga ron itay nakariingat kat sa bali abala iti imyanak. Kunak pa yan no, napikutak ti bakit abalaw. Alagaan na kayo, amatoryo. Narabak kayo. Papaayaban na kayo ni Madam Romalia. Ha? Ay, tapay ka na. Nakita na kayo sa ni Nana Susay ti Rabi saan na kayo alay lasing? Tan ang nagnapay timbaga ni Madam Romalia nga umyan kayo lakuman. Ay, talaga alabid dahi di abakay. Isigred kumaa nga anak na titinggaran na. No sabsabali alalaki ti kakuykuyog na. Atong sakit ni Damuyo Ay, narigat la ti agsasaaw, Pepita. San ating iwat ti pagandaran, dagita matam ti pagalibtakem Agsasanga na kiti bagbagayo. Ha? Papantayon katagururin ni Madam. Ay, agdi ko sakpay Tanay, kasla si Babarte kakpailaan. Ijay kayo kanon nga pausaw. Tauray bungarin yaw. Ha? Adu pa'y tinabati nga arakan pulutan. Ay. Manjakon. Ang mga nuljakon magawidan tingiwat ko, Pipita. Ay, ambom, Pipita. Nauyaw ni Susay. Nalaing met amang padakas ni Sigrid. Ngam, madmadimet ti aramid da. Minigbigat mo man ti Maitoryo. Pinaayabak kini Pipita ni Amatoryo. Tapno agsasango tayo na nasusay. Nay, Romalia. Ay niti kaya tasawan da itoy. Sige, Amatoryo. Da kayo ti mangibagakin ni Nana Susay. Ay, amaom Susay. Bakit kan? Adanan anay anak kemaw. No agsao ka, masapol akap-kap nekam. Siya, tinakitam ang naggapo iti balay ni Romalia. Ha? Ay, kaya't nagpaikid din na paumyanan ta nabartekak. Nagbainak. Diyak kaya't nga damasasao dagiti makakita. Kat amang ano pakasarsaritaan dakin ni Pipita. Mapnag kayo matngatan na nasusay. Naagduada kayo pa lang. Sumurot kayo ije balay, ta ipakita kada kayo ti CCTV. Susay, narigat agparparbaw kan mang padpadakas. Aglalaw, ta balasang pay ni Sigrid.
Anya ti mariknam, no isumot ti pagsasaritaan da, iti nanasayaat. Makagkura ak laura iti dahi aturyo. Pinainom kan pinagpulutan la ni Romalia. Kas dayan ti bagbagana. Ramraman na pa ni Sigrid. Sumangpat laang ni Sigrid. Rautin mi, tauray matay amin amanok iti fan. Ana susay. Naimbag nga aldaw yu, kunak kumang madinsamot tirik-rik na nyo. Rinaot da Romalia kintoryo. Nagtinulungan dat. Oh, taapay. Rigaten da jay a babae, anakitak nga adda na pan alalaki iti balay da iti rabi ay. Kasta ka di? Kano turoy yung tinakitak iti rabi eh. Kaya't naasawan naglalakay. May samot ay lalakay. Uray lakayan ni Ama Toroyo at dapay la ingal na. Awan lang aminan ka tipagnaan ti saan na makulkul abis ngay na. Naggasaten o kas pangarigan pod no ti kunayo. Kahit itulog mo ha, Dolpo? Ay kat saan Uray man kat pagrapit at ida iti balasang mo. Dahil ka ti pangadang nila kay ko, Dolfo. Saan na kano nga ilako ti farm na? Ada kanon nakasarita na amang gatang kadagiti tarakan na amano. Ada sa bali a plano na. Kasi pa'y ni Ama Toroyo no kasta. Awan ton pagtrabahuan na. Adan tulad ta? Awan to matngatan nga po na nga karaumay ka dito eh. Narigat nga ti masarsarita, dagiti labit kaaruba. Sa bagay. Awan ka din ti plano magumatang kadagiti lako kalugan. Inton makasangpat langan ni Steve. Sumangpat ka nun, inton umayabulan. Agpakasar ka no ni Nana Susay inton umayabulan. Milyonaryon sa kano dahil manugangan na. Masaya at lukas ta. Tapno sumardengan amang padpadakas kanya. Urayak lang ag nervyos. Saan nga ta delikado dahi ta? Sige. Panunutag anaimbag ti amin. Okay. Bye. Pipita! Pipita, amang ano matulungan nak iti dahito yung problema. Barang matulungan na. Anya day ka? Andanggam, tailawlawag ko anaimbag. Naskan nga agbaligi tayo. Sige, awagan kan tumanan ha. At dalayan ka sarita. Bye. Narigat ka kasarsarita, Romalia. Iso aday ito'y langan ti aramidak. Dagiti kinatulag ko ti makaammo amang ipatungpal iti amin. Makaammo akmatan kini Sigrid. Aging papanghinapay lang ti loka. Saan mo't gayam apod no nga adda milyonaryo anobyo na? Siyak ti milyonaryo. Dito ka din, madam? Ala, dumsa kayo marutan. Nagbajak pa lang dito kutsay. Adaman, ang nervyusak Pipita. Ang kasanon. Paturo din niyo, tirik na yaw. Saan na kaya baybayan na kitingin na tulang yaw? Kan sumaruno ang mutlada agos kada kayo. Yakla ko makayan. Amang ano, saan naklat ang aming naingga. Ay, akuri ka. Kasla may lahasin ko da dyan kutsya. Imot sigrid yadim sa. Ako. 5 alalakit yung mas asidip kini Madam Romalia. Dagsak pa iso ti garaw na kita. Ay, agguraw ako. Saan na mabalay? Pinanggaldan ni Madam. Lukasak, kung dawayak na nakulong na kayo kulkuling na. Salbag kaya. Ano ba nagpipita? Ano namin tiga po na kaya? Itay pa'y anak kasangpat na Pipita. Ang nervyusak pa ilaan. Nabayang gaya man nasisiman dagiti pan nakabagi ti linder ni Dolpo, madam. Awan lang kano nga minti na talaga nga ebidensyada tapno arestaran na. Nakabutbut ang gayam na ya tao. Ay, noon niya nga pinti nakakitkitaan na kanya.
Mas daawa ka. Anya ko matigit. Aramidon na kada kayaw. Ay, wala. Nakabalo din. Agyaman nagpipita. Naimbaglangan na naturod ka. Saan mo ko maatrabaho na ito eh? Ay, dahil tangarod ka. Pipita! Umalya! Umayak man! Anya mo tigagara na tabakay. Ni Nana Susay. Umay ka, Pipita. Kadwa anak amakisarita kan kuana. Sige. Ay, amay na na. Ay na, mabainak lauday kada kayo. Ay, agyaman nagpipita. Nalimod gayam, sipsiputan ni Dolpo ti anak ko. Ay, naimbaglangan ta. Nairaman nyo nga inispal. Anya na ito. Baybayan nyo na panunutan dagiti saan tayo nagkikinaawatan na nasusay. Paganaan na din yun ni Sigrid, nga ganaan na iti sumursurutan na alalaki. Ay, no kasano ti bain ko ken ka, Romalia. At dapay ti bain ni Sigrid ken ka. Ado nga men ti pamadakas na ken ka. Ngam si kagayam ti nakatulong iti panakailiklik na iti paggada. Ni Manang Pipita ti pagyamanan nyo na nasusay. Ay, Pipita, agyaman akbanan. Ay, sa inyo na panonoodon na ito na masusay. Iso na lang, naging kaita, nagalala ti panonot ko. Amay, anya timo-timo na iti adulbo kini Madam Romalia. Amay nga, ha? Yak mawawatan na iti mapaspasamak kada kayo. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman na tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan na niliwa kayo, pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksaat ken niliwa tagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intansyo mo na naman na en. Di mo ko manipipata, di like, ken at subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman at kata kayo amin nga nakipagdingig.